Awor aki no solamente bo tin un crisis di economico, economico den sentido di cu e placa cu ta worde produci den economia no ta yega pa e comunidad, pero bo tin un crisis tambe den mi concepto di moral na e pais akinan, di etica, y esey ta un cos hopi importante mi ta kere cu mester worde gereadreseerd, cu mester worde para. Un di e yabinan hopi importante pa loke trata politica den futuro mi ta kere ta transparencia. Nos mester bay traha hopi mas transparente cu nos ta traha na e momento aki y Glenbert Croes a bira victima awe di Evelyn Wever Croes logicamente. Mi a tende poco di bisa cu Andy ta victima, Andy ta victima di Evelyn. Awor Glenbert a bira victima di Evelyn pasobra cu Glenbert Croes ni Andy Croes ni Rocco Chong no mester a bira nunca minister pa cuminsa. Pa asina minister paso mi ta kere bo ta pone nan malo na aki pa bo mustra bon. Glenbert Croes ta riba tur sorto di listanan antes caminda cu bo ta bisa un hende cu ta riba listanan ey no por a pasa ni un screening. Mi sa con el a pase. Y fe dia cu el a sinta como minister di labor ultimo nos ta tin na par di ocasion tres mocion di desconfiansa contra dje for di 2022 te cu awor aki nan recien y den tur e mocionnan aki Loke a wòrdu aksentuá ta e falta di transparensia, e falta di rèspèt pa e reglanan i lei na e pais akinan. I nos no mester lubidá, si bo wak e moshonnan ku nos a presentá, tin polítikonan ku ta den oposishon a òf ku ta den oposishon tambe huntu ku nos ku a sostené Glenbert. En feite, pasobra nan no a vota pro e moshonnan, pero basically Glenbert ta sa ki ta bin p'e. Anto Mi sa si bo ta kòrda, Prokurador General a manda un señal pa Glenbert. Feitelijk el a salba Glenbert un bia kaba, e Prokurador General ka bai. Pasobra el a bisa Glenbert, Tende, bo ta trahando riba e grens, e kosnan ku tin ta sufisiente eigenlijk pa persiguí bo, pero stòp. I Glenbert no a stòp. Anto awe el a haña loke a presentá na su porta. E tur tres emoshonnan ku nos a presentá, si bo mustr'é pa bo oyentesnan por mira tambe, Tur di nan ta papia di un falta di transparencia den su maneho. Anto, si abo como politico, si bo mira, mi no sa si ta zichtbaar bon pa e pueblo por lesa, pero den bo ta mira e caminda ta marca cu un falta di transparencia. Esaki ta e mocion di dia 22 di april 2022. Nan ta papia kinan di bestaat, dus un, un, e ta weiger pa contesta pregunta y cu e ta sea of e ta gaña parlamento, Of e no tin e informacionnan dus den den beleid verwerkt, of e tin un beleid cu e no ta parti cu parlamento. Vervolgens si bo wak e mocion, cu tambe ta un mocion di desconfiansa cu di 4 di juli 2022, e nan tambe ta papia di cu Glenbert a comete actonan di favoritismo politico, esei nan ta bisa machtsmisbruik, Ku di di fondo públiko, el a kometé fraude i korupshon i p'esei ta entregá un moshon di deskonfiansa kontra di su persona. I si bo mira esun mas resien, dieseis di april 2024, esei si henter oposishon ku esepshon di e e e yu nobo di Evelyn ku a sali fi oposishon, e nan tambe ta papia di falta di transparensia i integer beleid ku no ta wòrdu implementá dor di Glenbert. Ke ben tres moshon di deskonfiansa kontra un persona ku Pa añanan largo ta den politica cu suppose di sa cu bo no pibe maneho na aki mas, so tin un tempo cu Glenbert Croes por a get away cu tur e cosnan aki, pero manera cos a cambia den politica awor aki bo haci wega na aki bo ta wordo cera. Pero laga nos ta hopi cla, Glenbert awor aki a bira victima di su mesun mal maneho, Glenbert Croes a wordo investiga, pero Evelyn Wever Croes no mester kere cu e ta scapa, pasobra Evelyn Wever Croes a percura pa nos perde 13 miyon florin di Citgo. Nos ta bai investigá ora avp ta den gobièrnu unda e plaka ke bai, dikon el a bai asina i ken a kobra. So niun hende ta entregá 13 miyon florin di un pueblo sin ke el a kobra algu.